Tella-d ass n lexmis 4 furar 2016 di tṣebḥit yiwet n tirza ar usenfar n lebni n unnar n ddabex uḍar amaynut, iwumi qqaren Stade JSK ajdid i d-izgan di tama n Buxalfa, rrif n temdint n Tizi Wezzu. D yiwet n tirza i d-ihegga ugraw aɣerfan n lwilaya neɣ l'APW, d yiwet n tirza i d-neḥḍer, i d-iwwin ɣef anda yessaweḍ usenfar n lebni-agi-ni, akken diɣenni i d-iwwi ɣef iɛekkiren i d-ttafen wid t-ibennun. D ayen ara d-nwali takkit deg reportage-agi-ni i d-newwi deg umkan. Her bir haftada bir bina bitmiş olacak betonarmesi. Et on fait en sorte qu'on puisse finaliser. كيفاش الخدمة؟ Algérie. ايه. Good. أنا شغل ماندرينا، خلاص، ألبا شغل، no problem. أنا كويس. ايوا، très bien. Et keččini? Je suis ingénieur. Ingénieur. Ça se passe bien? Je ne parle français. En arabe, en anglais. English. English. You speak English? Yes, I can. What's about this, how you are working is here? Working is good. This is the first time I have ever There is no problem. From Turkey. There is no problem. First time I have been here and everything is good. Algeria is Cezayir güzel mi diyor? Of course. Is fine. Very, very good. I went to Tizi Ouzou Center and Tigzirt. Both of them are very good.